Burmistrz Modowa z Gyszynk. Ta statuetka to jest symbol z jakiegoś tam festiwalu. Przyjmijcie to w dowód przyjaźni naszego folkloru. Dziękujemy. Witamy was pięknie. Witam cię. Gratulujemy. Gratulujemy powrotu. Witam serdecznie. Dziękujemy bardzo. Gratuluję, gratuluję. Pięknie was witamy tu! Dzień dobry wszystkim, jeszcze raz. Cześć. Proszę powiedz, jak podobało Ci się dzisiaj na tym planie filmowym? No wiesz, po 13 latach, a czasami 20, fajnie się spotkać ze starymi znajomymi, poznać nowych, no i przede wszystkim z moją mamusią. Ja moja teraz spotykam po 13 zmierzło. Ponad 20 lat temu pierwszy raz się spotkałam z Olą, gdzie były pierwsze kręcone sceny do filmu, a 13 lat ostatnia rolka. Potem parę przyjemnych spotkań na prapremierze, na mniejszych, większych miejscowościach, zawsze to było. Ale patrz, mieszkamy blisko siebie, a w sumie się nie widujemy. Ale jakbym na drodze cię spotkała, to bych cię poznała, na pewno. W Tesco by się rozpotkali, jak jeszcze istniało. No, Marusz, Znaczy wiesz co, powiem ci szczerze, że musiał oddać. jak ja bym miał tyle pieniędzy w tym koszyku przynieść Farożowi, to by mnie wyciepł chyba, wiesz. Ale no jest, coś tam kapło, coś no tu szczyrko do muzyki, nie? I się zbierał na koło gospodyń wiejskich. Ja na koło chyba bych no nazbierał, a kaj tam gospodyń wiejskich. Super, wesoło było. Woda dali, także jest wszystko okej, nie? Ja. No, Cześć. ta scena dzisiaj była tako inno, nietypowo, nie? Tyle ludzi trzeba było zorganizować, zaangażować. No, także przyjemnie, bardzo przyjemnie. Ups. Jak tam wrażenia na planie? Jak się podobało? Piękny film, sama go oglądam i myślę, że będzie wiele odcinków jeszcze takich radosnych jak te. Super, może jeszcze tutaj zapytamy, jak na planie? Super, super, bardzo fajna ekipa dzisiaj dopisała, pogoda dopisała, więc myślę, że wszystko na plus. Fajnie było, super, my się bawili od rana praktycznie do wieczora. Szczęśliwi, radośni, nawet opoleni. Fajna pogoda, muzyka nam gro i zaraz będziemy tańcować chyba jeszcze. Super, jak wrażenia? Fajnie, elegancko, dużo śmiechu, zabawy, naprawdę fajnie, polecam każdemu. Tak musi być, zabawa najważniejsza. Coś jeszcze możesz dodać? No ja się już nie umiem doczekać, aż to w końcu będzie w telewizorze. My się też nie umiemy doczekać, no i wy na pewno też se nie umiecie doczekać, ale jeszcze troszkę poczekajcie i wszystko wyjdzie fertig. Rok! No, rok. Stop, kapela, stop! Stop! Trzymajcie na to! Trzymajcie na to! Artur Godoł. Na cześć burmistrza! Hip hip, hurra! Hip hip, hurra! Hip hip, hurra, hurra, hurra! Jademy! Jak na planie, no fajnie, pogoda dopisała, ludzie dopisali, każdy we dobrym humorze. Czekamy na następny dzień zdjęciowy, a ja przekazuję go do studia. No to witam ze studia Czerwionka. Bardzo fajnie na planie, bardzo miło poznać ludzi, które śląskość mają w serduchu. No i miło was poznać i dzięki za fajną atmosferę. Podziękował. No i jak widzicie, dzieje się na planie Byzuch 3. Dzień słoneczny, wszystko dopisało, ludzie dopisali, także trzymajcie się i czekajcie, co będzie dalej, bo będzie się działo.
Na razie. Wy nie szczęście gromkich braw i żody nie zaczął klacka. No jak to? Idziemy do domu i was smolemy. Czekaj i na fon spotkać. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.